¡Ganaderas! ¡Guárdiate, león defensa! ¡Ja! Todos salieron corriendo. El bosque Misimu es nuestro. Yo no lo creo. Lo siento. Ahora que todos se han ido, puedo hacer esto. Bien hecho, Okayon. Gracias, papá. Veamos que todo el fuego esté apagado. Parece que el daño ya está hecho. Simba, debemos hablar. Sí, lo sé. Matembo y yo nos encargaremos del fuego. Tú y la guardia vayan a calmar a las manadas. Makini, ¿te encuentras bien? Sí, pero todo el bosque está arruinado. Shuari, Makini, ten calma. Sí, Rafiki. Shuari. ¿Nadie quiere ver el gran final? ¡Oh, no! ¿Los viste? ¡Afirmativo! Muchos están adelante, pero las hembras van hacia la izquierda. ¡Los antílopes corren rumbo a la falla Moromboco! Eso no es bueno.